osalemine andis meile palju julgust. Ma arvan, et enamus siit meeskonnast ei oleks enne üldse sellise asja peale tulnud või julgenud üldse midagi sellist teha. Et me saime palju motivatsiooni, julgust. Väga palju positiivset energiat ja julgust midagi korda saata. Ta andis meile oskuseid, näiteks ajaplaneerimises ja paljuski muus. Tohutult palju julgust ja ettevõtlikust, et ennast arendada ja püüelda oma eesmärgi poole. Entrumi osalemine andis julgust, teist osavõtlust, et oled julge teha, mida tahad ja saavutad selle. See oli põhimõtteliselt hüppelauaks kogu meie enda hobile ja see andis selle tõuke, mis viis asja ideest paperi peale ja siis juba projekti. Meeskonnatöö on ikka väga tähtis, et üksinda lihtsalt ei saa ja ei jõua. Julgust tegutsemiseks, ajakasutust, väga palju. Ja siit Entrumist võite leida endale uued sõbrad, sellepärast et eelnevalt meie üksteist ei tundnud, aga just siin Entrumist saime kokku ja moodustasime oma meeskonna ja leidsime sõbrad kogu eluks. Julgust, enesekindlus. Ja meeskonna tööd. Pole mõtet siin kirjuda kogu aeg, et Eestis on see probleem ja see probleem. Tulge Entrumisse, tehke oma plaan ja projekt ja tehke see korda.